Baik, kita boleh mulakan surah An-Nisa mulai daripada ayat 66. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Walau dan jikalau. Anna bahwasanya kami kata benar telah kami wajibkan alaihim atas mereka bahwa uktulu bunuhlah olehmu anfusakum akan diri-diri kamu atau ukhruju keluarlah olehmu min diarikum daripada kampung halaman kamu tiada fa'aluhu telah memperbuat mereka akannya illa melainkan qalil sedikit minhum daripada mereka walau dan jikalau annahum bahwasanya mereka fa'alu telah memperbuat mereka akan apa yang yu'azuna mereka dinasihatkan bihi dengannya lakana nescaya adalah ia khairan lebih baik lahum bagi mereka wa asyadda dan lebih sangat tasbita ketetapan Selanjutnya sambung ayat 67. Waizan dan di waktu itu la atainahum nescaya telah kami berikan akan mereka min ladunna daripada sisi kami ajron azimah ganjaran yang amat besar. Ayat 68. Wala hadainahum dan nescaya telah kami pimpin
akan mereka. Dan nescaya telah kami pimpin akan mereka siratan, jalan mustaqima yang lurus. Baik, saya masuk mula ya. Ayat 66. Ingat tak cerita ya berkaitan dengan ya seorang Yahudi dengan ya seorang munafik yang bertelingkah, yang akhirnya keputusan dia ya, pancung orang munafik tadi. Kenapa? Ya, sebab dia telah ya, tidak mengendahkan keputusan daripada Rasul. Ya. Jadi dia boleh jumpa dengan Umar kerana tak puas hati dengan keputusan Rasul. Itu ya Umar pancung si munafik ni. Ya. Walau anna katabna alaihim, dan jikalau bahawasanya kami wajibkan atas mereka aniktulu anfusakum, bahawa bunuhlah olehmu akan diri kamu, au khruju min diyarikum, atau keluarlah olehmu daripada kampung halaman kamu. Ma fa'aluhu, tiada telah memperbuat mereka akannya illa qalilum minhum, melainkan sedikit daripada mereka. Kalaulah seandainya Allah wajibkan ya pengampunan itu dengan membunuh diri atau kena keluar daripada kampung halaman, ya, maka akan diampunkan dosa itu sebagaimana telah Allah wajibkan ke atas Bani Israel. Ada tak yang nak buat? Ada tak yang nak buat? Ya, kalau pengampunan itu ya, syaratnya mesti bunuh diri ataupun keluar daripada kampung halaman. Ada tak yang nak buat? Macam mana Allah wajibkan kepada Bani Israel? Sudah tentu kalau ada yang buat illa qalil, melainkan sedikit daripada mereka. Tapi tidak diwajibkan pun ke atas umat Nabi Muhammad bahawa taubat itu bunuh diri. Tak ada. Tapi ada syariat zaman Nabi Musa AS, taubat daripada syirik kena bunuh diri. Itu ya, zaman Nabi Musa AS. Ada diwajibkan ke atas umat Muhammad? Tidak. Ya, kalau Allah wajibkan, ada tak yang nak buat? Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi, dan jikalau bahawasanya mereka telah memperbuat mereka apa yang mereka dinasihatkan dengannya, lakana khairul lahum, nescaya adalah ia lebih baik bagi mereka. Maksudnya apa? Kalaulah mereka dengan nasihat ya, taat kepada Rasul dah bagi keputusan, ya, taatlah kepada Rasul, kan lebih baik buat mereka. Wa asyaddat tasbita, dan ya, lebih ya, teguh ketetapan atau lebih sangat ketetapan. Ya. Lebih sangat atau lebih teguh ketetapan. Bukan suruh bunuh diri pun, ya, suruh taati apa yang Rasul sudah ya, hakimkan. Ya, itu pun tak ditaati, pergi jumpa dengan Umar lagi tak puas hati dengan ketetapan Rasul. Itu yang dipancung oleh Umar. Ya. Dengan Umar dia boleh main-main. Umar tak boleh nak main-main. Umar tegas orangnya. Ya. Kalau A lah, kalau B lah. Ya.
Ini Umar. Ya. Jadi ya, mereka tidak mendengar nasihat itu. Kalau mendengar kan lebih baik buat mereka dan lebih teguh ketetapan. Mana lebih menguatkan iman lagi. Ya. Wa izan, dan di waktu itu la atainahum min ladunna ajran azima. Dan di waktu itu nescaya telah kami berikan akan mereka daripada sisi kami ganjaran yang besar. Kalau mereka mentaati apa yang Rasul hukumkan, ya, bukan saja menambahkan iman, tetapi juga Allah akan berikan ganjaran yang besar daripada sisi Allah, yaitu surga. Wala hadainahum siratan mustaqimah, dan nescaya telah kami pimpin akan mereka, ya, ke jalan yang lurus. Ya. Itu ya, janji Allah Ta'ala. Ya, Allah akan pimpin mereka ke jalan yang lurus. Tapi ya, mereka tidak mau mentaati apa yang dihakimkan oleh Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Baik, itu sama lagi ya. Waman, dan barang siapa yuti'i, ia mentaati Allah, akan Allah, wa Rasul, dan Rasul, faulaika, maka orang-orang itu ma'allazina, ma'a bersama, allazina, orang-orang yang an'ama, telah memberi nikmat ia Allahu, oleh Allah, alaihim, atas mereka, minan nabiyyin, daripada nabi-nabi, wasiddiqin, dan orang-orang yang sangat benar, wasyuhada, dan orang-orang yang mati syahid, wassolihin, dan orang-orang yang soleh. Wahasuna, dan sebaik-baik, ulaika, orang-orang itu, rafiqa, sebagai teman. Zalika, itu, al-fadlu, kurnia, minallah, daripada Allah, wa kafa, dan cukuplah, billahi, Allah. Bi itu tahu terjemah ya. Terus billahi, Allah, alima, amat mengetahui. Bi itu dia melengkapkan kafa. Biasa kalau kafa dia tak boleh terus kafa Allah tak boleh. Dia terus kafa billah. Jadi pelengkap kepada kafa. Selalu kita akan jumpa kalau kafa ada bi. Jadi bi itu tak payah terjemah. Bi ini dikatakan ziyadah, tambahan saja. Baik, saya masuk mula ya. Ayat yang ke-69. Ayat 69 ini, dia berkata sebagian sahabat,
sebab turunnya ya. Berkata sebagian sahabat kepada Nabi SAW. Kata sahabat ni, kaifa naraka fil jannah wa anta fi darajatil ula. Wahai Rasulullah, bagaimana kami nak lihat engkau ya Rasulullah dalam surga, sedangkan engkau kedudukannya paling tinggi. Wa nahnu asfala minka, sedangkan kami ya darjatnya paling bawah daripada engkau. Ya. Jadi para sahabat ni ya, terasalah kalau di dunia dia boleh berjumpa Rasul, boleh sembang dengan Rasul, ya. Ada masa boleh makan dengan Rasul, ya. Begitu juga dalam ya, perjalanan kadang bersama dengan Rasul, rasa seronok ya, dapat bersama dengan Rasul di dunia. Tapi dia risau besok di akhirat Rasul tempatnya ya, darjatnya tinggi, sedangkan kami ya, tempatnya ya, di peringkat yang rendah ya, atau darjatnya yang paling rendah ya. Jadi bagaimana kami ya nak dapat bersama denganmu wahai Rasulullah? Jadi terasalah nanti di akhirat dia terpisah. Dia dah tak seronok lagi di akhirat sebab terpisah dengan Rasul. Jadi turunlah ayat ini ya. Wa may yuti'illaha wa rasul. Dan barang siapa ia mentaati akan Allah dan Rasul, wa ulaika ma'al ladzina an'amallahu 'alaihim. Maka orang-orang itu bersama orang-orang yang telah memberi nikmat ia oleh Allah ke atas mereka. Jadi ya, siapa mentaati Allah dan Rasul, ya, nanti Allah akan samakan dengan orang-orang yang Allah telah beri nikmat ke atas mereka. Ya, siapa? Yaitu minan nabiyin, daripada nabi-nabi. Wasiddiqin, dan orang-orang yang sangat benar. Siapa agak-agak ni orang yang sangat benar? Bukan orang yang benar. Orang benar ni tak sampai kepada sangat. Tapi orang-orang yang sangat benar. Mubalaghah. Ya, isim mubalaghah. Sangat benar. Sudah tentulah orang yang paling sangat benar, sangat jujur. Tidak lain melainkan ya, para nabi juga. Ya. Ataupun yang mewarisi Nabi. Ya. Boleh dikatakan ya, kejujurannya. Lagi siapa? Wasyuhada, dan orang-orang yang mati syahid. Ya. Wassalihin, dan orang-orang yang soleh. Jadi kalau siapa ya, nak bersama dengan orang-orang ini, ya, hendaklah dia mentaati Allah dan Rasul ketika di dunia. Ya. Baru besok Allah akan samakan dengan mereka ini. Yaitu para nabi, para siddiqin, orang yang sangat benar, para syuhada, orang yang mati syahid, wassolihin, dan orang-orang yang soleh. Wa sunaulaika rafiqah, dan sebaik-baik orang-orang itu sebagai teman. Itulah sebaik-baik teman ya, di akhirat nanti, di syurga nanti. Ya. Inilah ayat yang menurunkan kalau kita nak ya, bersama dengan para nabi, ya, siddiqin, syuhada, solihin, ya, di dunia kena taati Allah dan Rasul. Baik, ayat ini juga kena tahu ya, ayat 69 ini juga adalah tafsiran surah Fatihah yang selalu kita baca. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, jalan orang-orang yang engkau telah beri nikmat ke atas mereka. Mulanya ihdinas siratal mustaqim, tunjukilah kami ya Allah jalan yang lurus. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, jalan orang-orang yang engkau telah beri nikmat ke atas mereka. Ini tafsiran siapa yang Allah bagi nikmat. Ya. Yaitu ni. Fa ulaika ma'al ladzina an'amallahu, an'ama tu nikmat. Telah memberi nikmat ia oleh Allah atas mereka minan nabiyyin. Itu tafsirannya. Jadi orang yang mendapat nikmat
yang Allah telah beri nikmat ke atas mereka yang kita minta hari-hari dalam surah Fatihah. Inilah jalannya, iaitu minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Ingatkan, ini tafsiran surah Fatihah. Ya, bila kita baca siratal ladzina an'amta alaihim, ya, inilah tafsiran dia. Ya. Jadi siapa mereka yang diberi nikmat oleh Allah? Inilah dia orang yang diberi nikmat oleh Allah, yang kita minta hari-hari. Ya, insya-Allah, amin, mudah-mudahan, ya. Allah masukkan kita dalam golongan, ya, orang yang diberi nikmat oleh Allah Taala. Zalika fadlu minallah. Itu adalah kurnia daripada Allah. Mana siapa yang dapat bersama, ya, dengan mereka ini, iaitu adalah satu nikmat daripada Allah, kurnia daripada Allah. Wa kafa billahi alima, dan cukuplah Allah yang amat mengetahui. Mana Allah sendiri yang tahu, ya. Jadi dapatlah kita faham, ya, rupanya kalau kita nak bersama dengan Rasul, jawabnya ialah yuti Allah, taat kepada Allah, yuti'illah wa rasul, taat kepada Allah dan Rasul, ya. Taat kepada Allah ikut Quran, taat kepada Rasul, ya, ikut hadis Rasul, ya. Itu makna ketaatan. Ini sampai membuang hadis, membuang hadis Rasul ni, taat macam mana pula, ya. Nak Quran je, hadis tak nak. Ya. Baik, sama lagi, ya, ayat yang ke-71. Ya ayyuha, wahai allazina, orang-orang yang amanu, telah beriman mereka, khuzu, ambillah olehmu, ambillah olehmu hizrakum, akan penjagaan kamu. Fanfiru, maka maralah olehmu, maka maralah olehmu, subatan, berpasuk-pasukan, awin firu, atau maralah olehmu, jami'an, semua sekali. Dalam braket, serentak. Ayat yang ke-72. Wa inna, dan bahawasanya minkum, di antara kamu, dan bahawasanya di antara kamu, laman, sungguh ada orang yang layu bati'anna, sungguh ia mesti berlambat-lambat. Sungguh ia mesti berlambat-lambat. Fa'in, maka jika asobatkum, telah menimpa ia akan kamu, musibatun, oleh satu musibah,
Qala telah berkata ia, qad sesungguhnya an'ama telah memberi nikmat ia, telah memberi nikmat ia Allahu oleh Allah alaya atasku, Islam di waktu tidak, akun adalah aku, ma'akum bersama kamu, syahida yang hadir. Baik, sangat semula ya. Ya ayyuhallazina amanu huzu hizrakum. Wahai orang-orang yang telah beriman mereka, ambillah olehmu akan penjagaan kamu. Penjagaan di sini maknanya apa-apa yang diperlukan untuk peperangan. Ya, mesti ada persiapan dia. Itu dia kata penjagaan. Ya, ada persiapan dia. Ya, baik senjata-senjata, barang-barang, makanan dan sebagainya. Ya, yang nak dibawa untuk pergi berperang. Ya. Fanfiru subatin awin firu jami'ah. Maka maralah olehmu berpasuk-pasukan atau maralah olehmu semua sekali. Ya, atau serentak. Ya, sama ada cara grup-grup ya, ataupun terus serang serentak. Ya. Itu yang diajarkan dalam Quran. Ya. Cara peperangan. Ya, mana perang ya boleh sepasukan dulu ataupun serentak pun boleh. Ya, cara itu. Wa inna minkum laman layubatti'anna. Dan bahawasanya di antara kamu sungguh ada orang yang sungguh ia melambat-lambatkan. Maknanya ya dalam pasukan biasanya ada orang yang jenis ya suka buat leceh. Ya suka melambat-lambatkan. Ya, ini ya biasa kepada orang-orang munafik macam itulah. Ya, bila diajak berperang waktu daftar dia ada. Tapi bila pergi ya manjang ya tak nampak muka atau ditunggu, bukan main lambat nak keluar. Ya. Atau bahasa kita selalu ya terhege-hege. Ya. Terhege-hege. Ya. Tak ada kesungguhan. Fa in asabatkum musibatun, maka jika telah menimpa ia akan kamu oleh satu musibah. Seandainya ya pasukan orang Islam ini ya terkena musibah, contohnya ya kalah, ya banyak cedera dan sebagainya, contoh ya. Qala telah berkata ia yang ya tak hadir perang ni, yang lambat-lambat, tapi lambat-lambat langsung tak hadir, ditunggu-tunggu tak datang-datang ya. Jadi dia kata apa? Qala an'amallahu alayya, sesungguhnya telah memberi nikmat ia oleh Allah ke atasku. Islam akum ma'akum syahida, di waktu tidak adalah aku bersama mereka yang hadir. Saya susunkan bahasanya. Ya, orang ya yang tak pergi perang ni bila dengar pasukan perang itu mendapat musibah, banyak ya yang luka parah, banyak yang ataupun kalah ya. Pada masa itu, oh syukur aku. Ya. Allah bagi nikmat ke atas aku, sebab itulah aku tak hadir perang. Aku berat dia nak pergi hadir perang. Ya. Memang kalah pun. Ya. Jadi macam itulah perangai mereka. Patutnya bergembira dapat hadir perang. Ya, tapi dia tidak. Bila mendapat orang pasukan perang Islam yang kalah, ya contohnya, oh dia kata, oh sebab itulah aku tak pergi.
Tuhan bagi nikmat ke atas aku. Itu salah sebenarnya. Ya. Sebab itu Allah catatkan dalam Quran ini. Ya. Sifat-sifat mereka macam itu. Baik ya, kita sampai situ dulu, sampai ayat 72. InsyaAllah kita sambung lagi akan datang. Dan kita tengok pada pelajaran surah pula yang dah dibuat. Kita nak buat semakan.